Señores, Honda Fit 2015. Problemas. El cliente viene porque la emergencia siempre está activa. La bajé y aquí siempre está activa. Él me dice que ese problema vino después de trabajar con un radio. Ya tenemos los diagramas aquí. Entonces vamos a proceder a desarmar aquí para ver el estado de ese diagrama, de ese circuito, donde está el problema. Problemas, ya lo saben, la emergencia nunca baja. Ya ustedes saben. Señores, todo sucedió por una mala instalación del radio. Una chapucería, como se suele decir, en los cables, los conectores desconectados. Miren los cables sueltos. Este cable, que es el que lleva la tierra, pasa por el circuito del radio y continúa hacia aquí, hacia el tablero. Ya descubrimos la falla, pero ahora tenemos que resolver todo ese lío de cable para que no vuelva a fallar. Ya se va y viene. Ustedes saben, vamos a seguir aquí para resolver este problema de cable aquí y poder dejar esto funcionando sin adaptaciones. Somos Honda Fit Magazine RD. Señores, cualquier cosa, ya ustedes saben, tenemos a Leo Music aquí. Música y cualquier problema con su radio de audio. Alarma, xenón, cámara. Ese es hermano mío, para el que no lo sabe, Leo Music. Trabaja aquí con nosotros y cualquier problemita que tenga su radio, su cosa, alarma, cámara, él ya está a punto de resolver este problemita. Eso es cuestión de segundos ya. Les recuerdo que el fallo es que no encendía la emergencia. El bombillito siempre estaba prendido y el carro vivía pitándole, pi, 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 porque le estaba avisando que la emergencia estaba arriba cuando no estaba arriba. Pero era por mala instalación de un radio y ya se está resolviendo. Señores, ya está listo el vehículo, ya el radio está correctamente instalado. Todos sus conectores que de una u otra forma eran un switch para pasar corriente a otro lado, ya están trabajando. Aprovechamos y le instalamos los controles, los mandos aquí, ya que no estaban funcionando. Ya están funcionando. La emergencia funciona bien. Ya el pitido no lo va a tener cuando tú andas andando. Entonces ya está todo bien. Así que ya ustedes saben. Esto es Honda Fit Magazine RD.